Bir müzikten var. Çekil. Kutlu işte. Hep bu. Kürtçe için mi? Kırk bomba. Kötü kadarımız. Sumkam zor mu? Ağaçlarımızın üyüne kek kaldık. Sarağaçka, Kaplanbekke. Orada yegincilik basılıp etken. Kışta ya tabiata. Ağa mektep. Nakısı menin mamamın maması. Jaŋa gül äjemiz, marhum. Öte jaksı kiseydi. Ağaçımızın üyünde tur. Көшет сататын, көшет алуға келген бір ата бар ғой. Сол жерден күн көрген. Немересімен көшет алуға келеді ғой. Мен лимондарды қараңыздар. Қандай әдемі. Мына жерде гүлдердің төрт түрі бар екен. Мынау менекше дейтін гүл бар ғой. Қазақшасын білмеймін, түркшесін менекше әйтеуір. Германияда осы гүлді өсірген мен сөйтіп сумкама сыймай тастап кеткем сол жаққа. Мына дәмсің қараңыздар. Далада жел отыр. Күшті иә. Не екен? Помидор ма? Үйге кетейін десем бір. Андай бір әдемі гүлдер бар, сондай таппай жатырмын ше. Қамыс гүл дейді ма, бір шашылып тұратын. Мына гүлдерден бар үйде. Жай өсетін. Маған тез өсетін дәу гүл керек. Ой бой, бүгін қай жақтарда болмадың десеңші. Сиған баба деген жерде қалдым. Таболин деген жер, Сарағаш. Оқырмандарым бар ма екен бұл жерден? Ауылдарыңызға келдім. Мына жерде ойын бар. Караоке да бар ма? Даже ертең жазда террастан зашел уже үшінші этажда иә. Мына жақтарыңыз да бар, екі жақта. Yeah.
Tamam bunun da, devam edelim. Haşat mı?